bodukamai ekati mangala noballa awshim alkon men beenumani faafu se denna mangala Allah subhanahu wa ta'ala fuswa devwan den alkon men tere wargina hama dima masalem miyako tawbawuge maane ki ena tawbawu maffoga bayam mihunna shaytana dakka waswasen ei tawba nuwacche tawba wanjeni tawba efa evs faafe nukor marwanden hurenaka yagi manyai ehem wima tawba nuwacche reganu dambor namaz kuragama hitangala purane damu namaz kuram farafiya huttala ka nuwana ehem wima huttale vidane ti eggodukas nukuram bek ei huttalu manu bawat kaman emunna fennani bala effar wara putrim anekka farang skureveto en waram vinut ekama duwas kolakumas medukandi dane ti nufaram bek ei shaytanane dakkago ehema tawba wa mes visnarutan kihinenge wag tiban anekka tawba anekkas nubakame kureidane ehema nubakame kurevidane ti tawba nuwamwege nubakame nukure dosannan den edosuna kavvaluge tawba gabo nukurwan insana dirihurajja me nubakanta kurum fursatonna ne ne nubakama karagam panenes ehema edoros Allah subhanahu wa taala bandu kurafan mihe faafe kofa tawba efa anekka vesene faafe karagam fiyam aragam fena tawba me denneim Allah subhanahu wa ta'ala kurabane alima abdi anna lahu rabban ya'khudhu adh-dhanba wa yaghfiru adh-dhanb timan ilahu ga ala engijje ena kalaku odigem waakan ena kura faafen azab devwa adi ena kura faafusa anekkas fusa debu anekka sene faafe kurone anekka sene tawba me Allah wa quran alima abdi anna lahu rabban yaghfiru adh-dhunub timan ilahu ga ala engijje e ala faafusa kalaku odigem waakan हम अबतु सेना मी को मैं फाव कुर्म बारल में नुक्ता है कि फाव इंसान कुरविजम आवहं एना रुजू तौबा है अल्लाह सुब्हान ताला हम फुस अदब कम इखलास तेरे तौबा है बांजे एना के नियत को एगनो अदम फाव कुराक एना के नियंग उन्न जे ने फाव अरा नुग तुंग इशारत के नमस इंसान न के वर फसेयं आहुदा खिलाफ वामी इंसान न के वर फसेयं नुबैकंत अरागने में नुबैकंत अरागने विधाने थी एना तौबा नु हुन्न ए बिसारेगा नागल गोतेनु lobe dizzeti rakon nagutu algon men terege faafu kora baawar me homitibi algon men regana duwal faafu kora mundani ebbe ko mastuwa achi beenu korum dani anebbe ko raabo mundani adis jine kora men jine korum fere me unte mihun hagguta kara ganna me riba ka me namaz wala me zakat nu de me idun gas baawar faafata korum da me duniya haya ekko vet korum dani tawba ge waaka tawba umge khiyale fikran netis kon duwa kon tawba want kon waguto kena Allah mag ruju want ena madu kurum dene kihawarege yagin kamettoti e faafata kon tawba ve duniya hayang islah kurum ge fursatu ene hayatu Allah subhanahu wa ta'ala devane loba dizete akhonna ukhtum faafu sewum ge tibbana sawbekkum ge keetu qur'an ge Allah subhanahu wa ta'ala bayan kurafa sawbei bodati faafata kon rakkateru qur'an ge Allah ta'ala ngoni الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إبامهني فاحش بدي كنت تكون ركعتري وامهني كودي كنكم فيها كودي كنكم كي ورف فسها مهن أراغن ويكم إكم بدي فافتك مهن ركعتري وجام إن ربك واسع المغفرة هم كشون تبامه ورس كلانجي جينا جينا فافو سوا فسون تنوسك ورس كلانج سورة النساء 37 وهي كربني إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم تبامهم منا كرفافا بودتي فافتكن ركعت روانما دنگوري فافت تمغلا فسوا دواخشم وندخلكم مدخلا كريما ادي ما بگم كرامت تنك تبامهم ودواخشم اي سورگه එම දුනියේක බොඩති ෆාවතක මේක රක්කාතර හොන්නකම ගවනම දෙංගුරි කංකන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෆුස්සා දෙවානක මියාවතික වනි බයන් කරා හැමෙම ලොබ දිස්තිර හොන්න අඛතුන් ෆුස්සෙවම ගානේ සෝබෙන් ඒ අලගොන් මෙන්න වර උඳකු කමෙන් ඒ ඉන්සානුන කිවර අමිල්ල නෆ්ස වර ذاති කංකන් හොන්න බේ මිස් මිහුන්න මෙජේ මස්සතෝග මිහුන්න මාෆ් කරෝ මිහුන්න ෆුස්සේ අලගොන් මෙන් ෆරාතුන් මාෆ් කො අලගොන් මෙන් එබා ෆුහෙලීමා Allah subhanahu wa ta'ala ba fuswa deba
එක අලගොන් මෙන් බලා අලගොන් මේ ඉන්සානුන් තරේ මීහ අලගොන් නාමද කිතෙම් මේ කොට කොට අනියාය ෆොට්ට සම නුෆ එකන් දුණු කුරා ඉපාට එක අලගොන් මෙන් අල්ලාහ මුලි හයාතු අලගොන් මෙන් ෆාවත කුෆාස් තවබා වෙජ්ජම අල්ලාහ බාෆුස් සාදිබ් එක අලගොන් මේ ඉන්සානු දුණු කුරා ඉන්සානුක් කීත කුර්ආනුක අල්ලාහ සුබ්හානහු වතාලා බයන් කුරා ෆි හදිසය ගවාකේ තිබේ ෆොන නංගි වඩාන්නවානේ ඉෆ්කුගේ හදිස් එයි ආයිෂා අන්හාගේ ඉස්තර ෆොලග ජිනේගේ තුමත එලගෙන් දිය හදිස මදීනාගේ මුනාෆිකුන් දෙකි වාකේ ආයිෂාගේ කොංගාල බේකලෙක්ක එගි වඩාන්නව නෙම්මනේ අලගොන් මෙන් මිසබානු කුල එකල මිහුන නුෙක් අරබින්ගේ තෙරේගාවස් එම්මේ අරාහුන්නේ ශරෆර් අබුරරි බේබේකමලුන් එයි සිද් ඔබකුර සිද්දීක අංගෙන් දරිකමල් එයි නබි අසල්සල් අමිකමලු නබවි ගේක දිරිවුලුවා තාහිර බේකමල එකමනාය දේතරේක ජිනේගේ තුමත එළුවනීමා ಫಾಹಿಶ್ ಕಂತ ತೂಮತೆ ಎಳುವನೇಮ ಎಯಿ ಆದಾಕ ಬೆನ್ನು ಎಯಿ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ಕರಾಮತ ಇಜ್ಜತ ಗುಳು ಹುರಿಕಮೆ ಅದು ಇಸ್ಲಾಮಿ ರಿಸಾಲತ ಗುಳು ಹುರಿಕಮೆ ಅಬು ಕುರ್ಫಾನುಗೆ ಆಯಿಲಿ ಕಮಕೋರ ಬೋಡ ಮುಳಿ ದೀನಾ ಗುಳು ಹುರಿಕಮಕೋವೆಗೆಂದಿ ಮದೀನಾಗೆ ತೆರೆಗ ಫೆಂದೆಮೆ ಕೋರೆಗ್ಗ ಫೆಂದೆಮೆ ಎಫರಾ ಮಿಫರಾತ ವಾಗದ ದೆಕಿ ಫೆತ್ರೋಮ್ ಗೊಸ್ ಮುಳಿ ಮದೀನಾಗೆ ತೆರೆಗ ಕೊಮ್ಮೆಸ್ ಬೇಕೆ ವಾಗದ ಫತುರಾ ಎತ ದುಹೆಗೆ ಫಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಸೂರತು ನೂರುಗ ಆಯಿಸ್ತುಫಾನುಗೆ ತಾಹಿರುಕಮ ವಾಹಕ ಬರಾತು ವಾಹಕ ಬಯಾನ್ ಕೊರಬಿ ಮೀಗೆ ತೆರೆಗ ವಾಹಕ ದೆಕ್ಕಿ ಬೇಕಲೆಂ ಎಯಿ ಮಿಸ್ತಹ್ ಬಿನ್ ಅಸಾಸ ಕಿಯಾ ಬೇಕಲ್ ಸಹಾಬಿ ಎಕೋಕುಸ್ ಮಾವರಂಗೆ ವಾಹಕ ದೆಕೆಂ ಫರಿ ಮೇ ಕೈಫಾನ ಸೇಗೆ ತೆರೆಗೆ ಬ್ಯಾರಿ ಉಣೆ ಎ ನಿಫಾಕು ಅಹುಲುವರಿಂಗೆ ಕಂತ ದೆಕ್ಕೆಗ್ಗ ಎಕೈಫಾನಕಿ ಮುನಾಫಿಗೆ ನುಂಗೆ ನಮೆಸ್ ಕೊಮ್ಮೆಸ್ ಸರಕಂಗೆ ವಾಹಕ ತೆಕೈಫಾನು දෙක්කෙවි ඉරුග මිස්තහකි අබූබකර් සිද්දීක් අල්ලාහ් තාලා අන්හු හේද කුරබා කාන්දීගෙන් ඉහ්සාන් තෙරෙගෙන් බොන්දිගෙන් උල බේකල ඒකේ පාන මුදලුන් සදගයක්කො කාන්දී බොන්දි බදාට්ටමුන්දා බේකල මේ වාහක දෙක්කේ ඒකේ පාන අංගෙන් දරිකම වුණා බේගොත් නබි අස්සෝග අංගෙන් අමිකවන බේගොතු මිස්තාමි වාහක දෙක්කො දෙක්කි අබූබකර් ෆානුගේ කෆාලාගේ එකලේ ෆානුගේ බෙලෙට්ටු මුදරුග නුලාක් බොඩන් ඉහ්සාන් තෙරෙගෙන් අලාලාන් ගෙන්ගුල බේකලගේ කොම්මෙන් බලන්ජේ වේකලක වාතිනු හැම ඉහ්සාන්තරිකමයි එකමකු ඉහ්සාන්තරික අඳාන් නත්තලාව දරිකමන වාහ දෙක්කේ නබි අස්සස් අමිකමලාග වාහ දෙක්කේ මුලි ඉස්ලාමයේ උම්මතෙන් අවරපොඩ මුසීබාත් එක්කම ගොයි ආයිෂා තන්හාග මස්සලාග මුනාෆිකුන් දෙක්කිවා ඒක ඉතින් ඒකේ වණ බෑරි වුණේම අබූ කුර්ෆාන් හුවා කුරවා විදාළුවනි තුහා ගොස් දෙන් මිස්තා එවස්චනු දෙන දුවා ගොස් එවස්චනු දෙන කියා හුවා කුරෆ් එකම සුවාලක කුර්ආන් අලගොන් මෙන්න කොන් ජවාබෙත්තෝ එදෙෆ් සූරතු නූර් 22 වනාතක අල්ලාහ් තවහී කුරවනි ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين تبامهم ترين فضلك أهل ورين مدلك أهل ورين هو نكراش أن يؤتوا أولي القربى تباعي قاتما قميهن اتشهيدا نكرا والمساكين هذه مسكين ناي والمهاجرين هذه مهاجرون اتشنودين في سبيل الله الله موق اتشنودين هو نكراش وليعفوا معاف كراش وليصفحوا هذه تبامي هنگي كراش قرآن سيدا مخاطبك آية يا أبو قربان مسلاك وليعفوا وليصفحوا معافكم هي تنوس كراش هي تقع اتشنودين اتشفويلاش كي كرانتو ألا تحبون أن يغفر الله لكم سبحان الله تبامه اللوب نكرنه الله تبامه نفسه ألا تحبون أن يغفر الله لكم دنيا كدفعت كنت تكا إميه كهرنا دتشبني مدوها كوسينا هنگي نكرام بگين إنيا يقولون قول ما بدأ نكرام بگين ألقون منك سيكوني كمي أبدا سينقول ألا تحبون أن يغفر الله لكم الله تبامه فاوت فسوا كما ನೇದಂಗೆ ನುರುಹಂಗೆ ಏಕಮ ಲೋಬಿ ನುಕುರಂಗೆ ಯಗಮಾನಗೆ ಏಕಮ ಲೋಬಿ ಕುರಾಕಂ ವೆಜ್ಜಾಂ ತಿ ಹುವಾ ಸಂಬುರಾ ಗೆಂದಾರೆ ಅಮ ಕುರಿಂ ಹರದ ಕುರಿಯ ಮಿಸ್ತೋ ಹರದ ಕುರಾರೆ ಮಸ್ಸೆ ಎನ್ನದೆ ಕೊಮ್ಮೆ ವಾಗೆ ದಕ್ಕಾ ಫದಸ್ ಕುರಾನ್ ಅಲ್ಗೊಮನ ದಿನ್ ಜವಾಬ ಅಲಾ ತುಹಿಬ್ಬುನ ಯಗ್ಫಿರ್ ಅಲ್ಲಾಹು ಲಕುಂ ತಿಬಾಮಿನ ಅಲ್ಲಾಹು ಫುಸ್ಸವ ತಿಬಾಮಿನ ನೇದಮ ಹಯ್ಯೆ ಲೋಬಿ ನುಕುರಂಗೆ ಅಬು ಕುರ್ಫಾನ್ ಜವಾಬ ಕೊಬಾತು ವಿದಾಳೆ ನೂನಕೆ ಫುಸ್ಸವ ಬಂಗಾರಮ ಲೋಬಿ ಕುರಂ ಏಂ ವಾಲುಂ ಅಂಬುರ ಅನಕ್ಕಸ ಯಾದ ಕುರಂ ಕುರಿಂ ಗೆಂದಿ ಹುರಿಯಾಕ ಏಕಮ ಅಲ್ಗೊಮನ ವರ ಒಂದಗೋ ದೊತ್ತು අලගොන් මෙන්න මෙහෙන් උන්න කම ෆිලුවාල්
ekama ko saaguna fussum lobe kore fussum ede emi ekkam gawanama algona muslim akhay maaf kurun jeheni ei komme kamen ena ko fo ekkam gawina mes algon me hin ena met saaf ko fiyam ei fussum ge magak wallahu ghafurur rahim allah gina gina in faafu sawa ogawantar skala tame ay ko algon me gemme danna faafu sum ge emme matweren asase taqwa هي القرآن الله سبحانه وتعالى أو من تقوى أنقوافني يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا تبام إمام جميستكم تبام تقوى وجهكم قوانما تبامهن الله سبحانه وتعالى حقا باطل وهي قرآن مقو إكلام دكوا دبانه ويكفر عنكم سيئاتكم وتبامهن اتقى تبامهن فافة فسوا دبانه كنت فسوا دبانه ويغفر لكم وتبامهن اتقى فافة الله فسوا دبانه والله ذو الفضل العظيم الله ماتيريكم وفضلون تريكم غيرس كلام همي مفافوسم صوتو تريغا قران الله بيان قرافن رسول الله صلى الله عليه وسلم تباو كلام وحي قربني قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني كليك فان ودار وار تبامهم الله لو بقراكم قوانا تبان كليك فان تباواشه يحببكم الله يرون الله تبامن دك لو بودي غنوانے ويغفر لكم ذنوبكم تبامهن التقى تبام فابد فسوا دبانه والله غفور رحيم كلام جينا جينا فافسوا وغاون ترس كلام همهم الله موغا هيدا كورن ميستكون معاف كورن كورن اس بيان ديهن قران الله تعالى انغافن وسارعوا الى مغفرة من ربكم تبامهن غيرس كلام حضرتهم با فسوا مكتبامهن اوسغناش وجنة عرضها السماوات والأرض تنتاج تنوسكن ورتكا بنفر تنوسكن واسور كتكتبا من تيار واش أي أعدت للمتقين تقوى ورنا الله تيار كرة تنتري إفو إميون سيف بيان كرمن الذين ينفقون في السراء والضراء إبامهن دتها لغاية تنوسكن لغاية لغاية بس هيدا كرامهن الله موجا والكاظمين الغيظ عدي إمامهن رولي كنترول كرامهن والعافين عن الناس دي ميستكن معاف كرامهن والله يحب المحسنين هم كشر الله سبحانه وتعالى إحسان تروامهن دك لو بودي كنوي هم فسمو مگه گتوك بيان كوري فاوني كتريك قرآن الله تعالى انغوافوني ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور ميستك كتري ميستكن معاف كرميهن هم كشر أي عزم ورغت كم تريغي همene كم ميستكون معاف كرمكي دماغ عزم ورغت كم تريغي همene كم ادي الله حضرت تبا فافوس دنو ام بيتن آيته الله سبحانه وتعالى كتري كم گواك بيان كراف ادي تما جه مصيبات كتري ومكي تما فافت فسگندان صوبكمغا كيت نبي صلى الله عليه وسلم حديث كراف حديث كراف لا يزال البلاء بالمؤمن او المؤمنه मुसीबत का बलावरिकम मुमिन फिरहनाया मुमिन अंगनाया जेगिंगे मुसीबत का एको देमिगेंदे फी जसदिही एनाग हंशिगंडाय व मालिही एनाग मुदलाय व फी वलदिही एनाग दरिन्ना एकी मुसीबत जेदे हत्ता यल्का अल्लाह व मा अलैहि मिन खतिया क़ियामत दु अल्लाह सुब्हानहु व तआला बदल कुफ मदांदन एनाग एव्वस फाफे नेमिहे गोतु कोचके सोबुंत एना जहन मुसीबत के सो ಏನಗೆ ಮುದಲ ಏನಗೆ ದರಿಯಕಂ ಏನಗೆ ನಫ್ಸಜ್ಜವನು ಮುಸೀಬಾತಕ ಏನ ಕೆತ್ತಿರಿ ವಿಜ್ಜಂ ಅಲ್ಲಾಹ ಬದ್ದಲು ಕುರಂದೆಂಗೆ ಏನ ಎ ಕೆತ್ತಿರಿಕಮಗ ದೆಮಿ ಹೊರೆ ಎ ಬದ್ದಲು ಕುರಾದು ಏನಗೆ ಎವ್ವೆಸ್ ಕುಶೆ ಫಾವ ಎನ್ನೆ ಮೀಹೆ ಗೊತ್ತುಗ ದುನಿಯಾ ನಿಕುಮೆಗೆಂದನ್ ಅವಗಮಣ್ಣ ವರ ಗಿನಫಾರ ಶಕ್ವಾ ಕುರೆ ಬೆಫಾರ ಬುಣೆ ತಿಮಣ್ಣೆ ಏಕನೆ ಬಲಿಜೇನಿ ಎಹೆಮ್ಮೆ ಸೆ ಬುಳ ಬಯ್ಯನುಜೆ ತಿಮಣ್ಣೆ ಹೇ ಹಮೆ ಮಿಹೆಂ ಮಿಕಮೆ ತಿಮಣ್ಣೆ ಮೆನ ಹತ್ತಾ ಸೂರ್ಯ ಮರ ನುರಗಳು ಗೊತೆ එහ බයියෙන් තිමා ජෙහිජ්ජකම ගානම එයි හගීගතුක තිමා කෙත්තිරි වෙජ්ජාම් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා තිමා ෆාෆුස්සෙමක මගේ එදෙබ්බන් ෆාෆුස්සෙමක බෑවර අමරතන් හදිස් පස්රුක බයාගම වැස්සව එගිතරේක වුදු කුරුමකි ෆාෆුස්සෙන කමකම නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් බයාන් කුරා හදිස් කුරවි මා මින්කුම් රජුලුන් යුකර්රිබු වුදුअහු ෆයතමضمض වයස්තන්ෂිකු ෆයන්තසිර් තිබෑමෙහුන් තෙරෙන් එවස්මියක වුදු කුරා කම ගානෝ ඒ වුදු කො එන අංගයයි නේපතයි ගුණවන්ත රීචදොයි ඉල්ලා ඛරත් ඛතායාහු මින් වජ්හිහි එන මූණු දොජ්ජකම ගාන මේ මූණුගේ හුරියා ෆාෆතගේ ෆෙනායක් කොද්දේ ثم وفيه وخياشيمه ثم إذا غسل وجهه එන මූණා මුලික්කො නේපතා අංගයා
kam fata huriya ek gunawanta kun ena faawata fuwegende Allah Ta'ala amur kore gota wudu kurakum gwanama illa kharat khataya wajhi min atraf lihiyati ma alma enage tumulege defaratun fena ekko e huriya faawata ke fuwegende thumma yaghsil yadayhi ila almirfaqain den enage deyagos olbori ula ekko dove donna halatu gama donna kam gwanama donna hisabam ferigen e faawata deyatun kure furi faawata fena ekko fuwegende thumma yamsah ra'sahu illa kharat khataya ra'sihi min atraf sha'rihi ma alma adiyena boluga femfu hisabum mole boluga faafata ka kan fu wegende thumma yaghsil qadamayhi ila al-ka'bayn dengene ge defa detemi katta ko donne iruga e faage me faafata ke sallallahu taala fuswade fena ko fu wegende illa kharat khatayahu rijlayhi khataya rijlayhi min anamilihi ma al-ma'i fa idha huwa qama fa salla den enama e wudu kon ena tedu namaz ko fikam gawana fa hamidallah وأثنى عليه الله حمدك إلى تعريف كفك مغارم نمادك ومجده بالذي هو له أهل ذيك لا يكشيكم وتسبيه تعريف كفك مغارم وفرغ قلبه لله يد نمادك إن الله خشوع تربي نمادك كفك مغارم إلا انصرف من خطيئته إن نمادك نمجن داهدك إن هنانك هيئته يوم ولدته أمه إن ماميها بنو بهيد وسفدان فاوت fena ekko miha buli harshigano ekko doyegenti em algon men duala ko faswar namadu ko e namada wudu ko adenum bes algon men namadu wudu me namadu kurmattaka shari goto angafe goto wudu kurakam gwanam ei e wudu ay ko algon men kudi emme afavata ki fuwegen danso bodati faave ki komme faave ke wakin tawbawan jen faava di mita bayam vedi wudu kurum affoga derakot namade kur wudu ko sunna kurun ei faavata fuwegen da sawbekam ga tibe adosa nabiy sallallahu alaihi wasallam Miraj ara wadagen rege kefana swargen e wadagen Bilal gufanu ge fiyolo gadu swargen e wadag ege sawba begadu suwalu kuronu hinduga vidaluwi timanna Bilal gufanu vidaluwi timanna wudu nukurame wudu kura komme fara derakot namaz nukura fara e wudu ge sunnatun ena me suwaruge me wuduge sunnatuge sob bilaluge faanuge fampul fiyoluge asor suwaruge ivegen diekawa nabiy sallallahu alaihi wasallam farapulum waridunga samemme bangi go eives mihak faafu se sobe bangi aduwe hisabugo emme hatakichik ena hekiwana di ena faafu songi dannawana kamuga kit nabiy sallallahu alaihi wasallam diskura fa di bangi ijabadinu bangi kalimata faatun komme kalime kima ifo kalime takrar kuro ادي حي على الصلاه حي على الفلاح كما لا حول ولا قوه الا بالله يفوق بنقي دعاكم ميبس فافد فسجن دار صوبكمغا كيت نبي صلى الله عليه وسلم ذكر فمهم مسكت النماذ هيغو ميها على كم في ولا كنغا كم في ولا كانك درجه فلينك فافد فويغن دار صوبكمغا كيت نبي صلى الله عليه وسلم ذكر جماعه من نماذ مسكت جنجناين هيغمك فمهم algon men kurim bayan kur de fadem fardu fas namadu en namadu ane namada hukuru ane hukura adi algon men kurmo tegmoti ramadan mas ay fusso mo gemme maturi masar fusso man Allah subhanahu wa ta'ala ikhtiyar kura masaren adi masar go ki khas renge kalange khas kura boy insana dharmaya sawabu ge eta gune devu matak mi hattaves fusso mo fursa utan algon men Allah debwa kit nabiy sallallahu alaihi wasallam namadu ge misalu jaswa far mashhur hadith algon terege men danna hadith namadu misal jassafani algon men geege dormati gonna finganege surak hadis kula araytum law anna nahran bi babi ahadikum tibami hunge geege dormati ga fingaden oefa e finganun duwalok fasfar mihaku femwara kam goana me enagage ves najje mile hunnana hiya ekefan suwal kurave ebe kon denne qalu la ya rasulullah nunake fada mihigage ves kala kuni mile hunnane den hadis kure fadhalika mithlu as-salawat al-khams yamhu Allah bihinna al-khataya ay fardu fasnamaadu misale ege sobo insana ga faawada fuwegende fasfaro ena e finganakun hina tahiru ena ga kurimele nonna fadain ena gemme faawatakin Allah subhanahu wa ta'ala fuswadef em komme namada ki de namada ke deetire ge faawada fuswade bakame adi komme nubakame kurejikamo e aviddagin hekome kuron ei e kuron nubakame fuswade banakame ki Qur'an Allah ta'ala kurabani وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين
ರೇಗಂಡ ದುವಾಲುಗೆ ದೆಕೊಳುಗ ನಮಾದು ಕಾಯಂ ಕುರಾಶ್ ಅದಿ ರೇಗಡುಂ ಬೈಗ ಇನ್ನಲ್ ಹಸನಾತ್ ಯುದ್ಹಿಬುನ ಸಯ್ಯಾತ್ ಹವ ಕಶೋರಂ ಹೇಕಂತತ್ತೆ ಕೇಗೆ ಸಬು ನುಬಾಕಂತ ಫುಹೆಲಾ ಕಮೆಕ್ ذلك ذكرى للذاكرين اي ಹಂದಾಂ ಕುರಾ ಮೀಹುನ್ನ ಕೊದ್ದೆವೆ ಹಂದಾನಕ್ ಹಂದಾಂ ಕುರಾ ಬೈಕ ಕೊದ್ದೆವೆ ಜಿಕ್ರಾಯಂ ಐ ನುಬಾಕಂತ ಕುರವೆ ಹಿಂದುಗ ಯಾ ವಿದಿಗಿಂ ಹೇಕಂತ ಕುರಿಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಹೇ ಫಾಫದ ಫುಸ್ವಾದೆವ ಕಮಹೆಮ್ಮೆ ಹುಕುರುಗೆ ಜಮಾಯ್ ಹುಕುರ್ ನಮಾದಂ ಹಾಜಿರುಮಕಿ ಇಸ್ಸ ಬಯಾನ್ ದಿ ಫದೈನ್ ಫಾಫದ ಫುವೆಗೆಂದ ಅಕಮೆ ಗೊದ್ದೋಗಿ ಇನಾಗನೆ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಸ್ಕೋರಿಂಗ್ ಹುಕುರಗಾಸ್ ಹುವಂದುಲಾ ಜೀನತ್ ತಿರಿವೆಗೆ ಮಿಸ್ಕಿತ ಆಸಿಕಮ ಗವಾನಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಏನಗೆ ಗೆಸ್ಸುಗಸ್ಸಾವ ಎಮ್ಮೆ ಫಾಫದ ಫುಸ್ವಾದೆವ ಅನೆಂ ಹುಕುರಾಜ ಹೆಂದೆಂ ಎ ಫಾಫದ ಫುಸ್ವಾದೆವ ಹಂ ಹಫ್ತಾಗೆ ಫಾಫ ಅದಿ ಇತುರ ಏಕಲಾಗೆ ಇನ್ಸಾನಾಯ ಇತುರ ಧರ್ಮಯ ಸಾಬ್ ಮಿಂಬರ್ ಕೊದ್ದೆವ್ ಹಮಹೆಮ್ಮೆ ಇಮಾಮಿಹ ಎಕ್ಕೊಂ ಆಮೀನ್ ಕಿಯುಂ ಐವೆಸ್ ಫುಸ್ಸೋಮ್ಗೆ ಸೌಬೆಕ್ಕಂಗ ಕೀತ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕುರವಿ ಸಹೀಹ್ ಮುಸ್ಲಿಂ ರಿವಾಯತ್ ಗಾಸ್ವೆ ಇದಾ ಅಮ್ಮನ ಅಲ್ ಇಮಾಮು ಫಅಮ್ಮಿನು ಇಮಾಮಿಹ ಆಮೀನ್ ಕಿಯಾ ಹಿದು ತಿಬಾಮಿಂ ಏನಾಕೋ ಆಮೀನ್ ಕಿಯಾಶ್ ಫಇನ್ನಹು ಮನ್ ವಾಫಕ ತಅಮೀನಹು ತಅಮೀನ್ ಅಲ್ ಮಲಾಯಿಕಾ غفر له ما تقدم من ذنبه هني ಏನಾಗ ಆಮೀನ್ ಕಿಯುಮ ಮಲಾಯಿಕತುಂ ಆಮೀನ್ ಕಿಯುಮ ದಿಮಾವಜ್ಜಕಮ ಗವಾನವ ඒනග ඉස්සෙකුස්සා ෆාවත ෆුස්වාන් මලායිකතුන් ආමීන් විදාල ඉමාමියා එක්ක ඉමාමියාගේ ආමීන අලගොන්නෙන් ආමීන දිමාවෙජ්ජම් එවගුතුගා මලායිකතුන්ගේ ආමීන අලගොන්නෙන් කියා ආමීන දිමාවෙජ්ජම් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අලගොන්නෙන් ඉස්සෙකුස්සා එම්මෙහා ෆාවතගේ ෆුස්වාදෙ හමෙම්මෙ දුහා නමාදු දෙරකොයි আদি ফতিস නමාදුගේ ජමාත ෆෝග ඉරුවර ජොමත් දාන්දෙක් zikr කුරන් ඉනු আদি ෆෝග දෙරකොත් නමාදෙ කුරුන් ඒවස් ෆාෆුස්සම සවතෙක්කමග කීත් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදිස් කුරාෆේ නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ෆතිස් නමාද කො නිමිජ්ජකම ගානම ඉරු අරජ්ජෝම දාන්නේ එක ෆානෝ zikr කුරව මට්ටක ඉන්නවා කමග වාරිදුන් යසා හමෙම ෆාෆුස්සම සවතව තෙරේග නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් බයන් කුරාෆේ මන් قام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ඊමාන් තෙරිකම අයකුග ධර්මය සවාබ උම්මේද කොගෙන් ඒදුමුග රමදාන් මහුගේ රේලකොන් කොෆිකම ගවානම ඒනග ඉස්සේ ගොස්සාවා එම්මෙහා ෆාෆතක ෆුස්වා දෙවේ අදි හදිස් කුරාෆේ වමන් قام ليله القدر ايمانا واحتسابا ليله القدر ඊමාන් තෙරිකම අයක ධර්මය සවාබ උම්මේද කොගෙන් ඒන රේලකොන් කොෆිකම ගවානම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඒනග එම්මෙහා ෆාෆතක ෆුස්වා දෙවේ අදි නමාද ෆෝග ವಾರದ ಫಾವ ಜಿಕುರ್ತ ಅವನ ಕಿಯಮ ಕಿವಸ್ ಫಾಫುಸ್ ಮುಸೋಬೆ كيت النبي صلى الله عليه وسلم اذكر من سبح الله في دبر كل صلاة 33 كم فرض نماذج فوق تري استنفار تسبيح كيا وحمد الله 33 تري استنفار الله حمدكم وكبر الله 33 ادي تري استنفار تكبير كيا فتلك 99 مئة تنباغ جمله كي نودي نويك ثم قال تمام المئة دين ستيك فنفار فريم كرمتك لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير مفدن كيافنما غفر له خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر إنا كفافة فويبين دانه إنا كفافة أي رالو فنو فدا جينا فافة كمغا بينامس هم لبا دستر أخونا أختون ذكرك مجلس تك حاضرون أيوس كفافة فويبين سب دينك نصيحتك إرشادك مسكتك أدي قرآن مدارسة كره مجلس تك الله هذا ما كره كم مجلس تك حاضرون أيوس فاهوس وصاب كيت نبي صلى الله عليه وسلم حديث كره مجتمع قوم على ذكر الله فتفرقوا عنه إلا قيل لهم قوموا مغفور لكم إبس بايكو الله هذا ما كره متك إشين تبفا تدوج النودة إبامهن مفدي نبونه بايكو بنوينه قوموا مغفور لكم تبامهن تدوج داش الله تبامهن ونفس وافه فاف الصافي هم إبس مجلسين الله هذا ما كره مجلسك كم قانا بين روايته قاسوي ناداهم مناد قوالا فراتكم قوالا من السماء أولون قوموا مغفور لكم تبامهن تدوين داشي تبامهن الله وني فسوا دبافه أدي الله سبحانه وتعالى كلامه حضرتك ملائكتنا كلامه مباهات كربا كلامه ذكر كراميهم دنيا ذكر مجلس تكامدوغا الله سبحانه وتعالى ذكر كرا مجلس تكامدوغا كلامه ملائكتونغ حضرتك أريهوغا فخر ودغنوا أكمغا واردون أسا مي هيوكندتو مجلس تكي آمكو أكون كورندن نبيهم كم كلمة فرصة النوم
මිරිය කිවස් බය මෙවන වර ખાસරේ කොම්මෙන් වෙස් ගෙල්ලිගේ නුදා කාල මජ්ලිස් තක බලන්ජේ ප්‍රෝග්‍රෑම් තක බෑවර කන්ද තේබෝර එකම අලගොන් මෙන්ගේ විශ්නුවේ අලගොන් මෙන්ගේ ඛියාලගේ එදිම නුදියුන් ඒ වර පොඩ නියමති අලගොන් මෙන්න බුනවනි කොම්මෙන් වෙස් කොම්මෙන් වෙස් බජේ ඒ දිමාලන් අලගොන් ටියුන් කුර අලගොන් මෙන් ටියුන් එන් දිමාල කම්බරම් මෙජේනි අලගොන් මෙන් නුබෑ ටියුන් එක මෙවලනේ තවබා අනුවාකම ගවාන නුබෑ කම නුබ ෆාහිෂ් කන්තත බෑවර එකං කුරන්ගේ වර ෆසේක මේකම ගෝවා මෙවන එක මගුත වරගින එන්නම සේවකන්ත තකයි හේකමග මගුතේකි වරන් හනි ගිනපාර වරන් උඳගු කමෙක්කම ගේපානි අලගොන් මුජ්තමග නුබෑ කන්තත ගින මොසො හැම ලොබ දිස්තිර අහුන් අහතුන් ඉස්ස බයම් වෙදී බය සෝබත අලගොන් වර කුරකම මෙදන්නයි වර බෑවර සෝබත බුරි ෆාහුස්සෝ මගුත අලගොන් මෙන් ඒ මගුතන් ඉක්තියාර කරුන් එයි හේගොතක මේ මගුතන් ඉක්තියාර කරේ බේබේ කලුන් තෙරින් ඉමාම් ශාෆි රහිමහුල්ලාහ් ගවා කවගොම බයන් කුෆ අලගොන් මෙන් දරුස් නිම්මාලානි ඉමාම් ශාෆි බුනි මවගො මෙන්නසෙගේ එබේ ෆුලගේ මුලි හයාන් එම්ම තුප්පුලෙරුම් ෆෙරිගෙන් ගොස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ මගුව හේද කුරා බේකලේ එබේ කල්ලගේ වාහක බුනේ කොම්මෙ ෆාරකම කොම්මෙ දුලකුන් රහිමහුල්ලාහ් එබේ කල්ලක අල්ලාහ් රහමෙල්ලා වාශිය බුනේ එබේ ෆුලන් දුනිය දු කුරවා දේස් දුනියගේ ත බෑවර කංගොල්තේ එබේ ෆුලන් තාරීෆ් කො සනාකි එබේ ෆුලන් ෆිත්තකාචි දිරාසා කුරයි දුනියගේ තීබ එක්කල එබේ ෆුලන් රායු එබේ කලුන් රායුතන් අලගොන් මෙන් තෆාතු කංකමග බලව මිදන් එනමස් එබේ කලුන් හයා වේද කරන ගොත මෙදුග එබේ කලුන් දක්කා ෆරි වාහ කලගොන් මෙන් කොම්මසරක ඒ බලාලංජ අලිමාම් ශාෆි රහිමහුල්ලාහ් දුනිය දු කුරවේ ආලස්කම් ෆුලුග එක එෆානුගේ එම්මෙ අරිස් එම්මෙ ගෑන් ඒ දරිවරගේ මුසනියක් ශාෆිගේ වර ખાસ දරිවර ශාෆිගේ අවහාරම ෆෝග මම ශාෆිගේ හලකාග කියවාද වන් ඉන්නවා ගොඩීග ඉෂින්ද වඩාගෙන බේකලේ මුසනියක් එමෙයි වර ખાસ සරෆෙන් එසමානක ඉමාම අවහාරම ෆෝග දැන් කාකුතේ ගොඩී කිසින්න ඒ ඉමාමුගේ ලෆෙන් නැති දැන් දෙවන පාරේ ගොඩේක නේරන එක්මානගේ බෑවර දරිවරුන් තිබේරුක ඉමාම් ශාෆි රහිමහුල්ලාහ් ඉර්ෂාද් දෙවවා මීයකු දෙන් ශාෆි ගොඩේ ගෙන්නවා ඒ මකාම් තංග වඩ හැම මුසනිය කී මකාම් හාසිල කරවි ඉමාම් ශාෆිගේ එම්මෙ ගෑ එම්මෙ අරිස් එ දරිවරු අද ශාෆිගේ මස්හබ් ෆෙතුරු මුගවස් එම්මෙ බොඩ දවරන් අදා කුරා බේකලෙන් ඉමාම් මුසනිය රහිමහුල්ලාහ් එකේෆාන ආලස්කම් ෆලා වගතුක එකේෆාන ගාත වඩාගෙන් සුවාලු කරවනේ කයිෆ අස්බහත යා අබා අබ්දුල්ලාහ් දන්නවනේ අබු අබ්දුල්ලාහ් කිහිනෙන් එමෙද හාල් එහෙද ඉමාම් ශාෆි රහිමහුල්ලාහ් විදාලවනේ අස්බහතු මින අද්දුන්යා රාහිලන් තිමන්න මෙවති මෙද දුනියයි නිකුමෙන් දා මීහකේ දුනියයි නිකුමෙන් දින් වගුතු තිමන්න කුර්මත් ලාෆ මෙවනි වලිල් ඉඛවානි මුෆාරිකන් අදි තිමන්නගේ එම්මෙ අඛුන්නා ගාත්තිමාගේ මීහුන්නා වකිවා වගුතු තිමන්න අස්ජිජ්ජේ වලි සූයි අමලි මුලාකියන් තිමන්න කුෆර් නුබා අමලතක බද්දලු වගුතු මෙද අස්ජීෆ මෙවති වලි කසිල් මනියති ශාරිබන් අදි මාරුගේ රහ දෙකුමුගේ තුම්ෆෙ මතීගේ තිමන්න මෙවනි වා අලල්ලාහි වාරිදා අදි අල්ලාහ් තාලා බද්දලුකුම් වගුතු තිමන්න මෙවති අස්ජීෆ දෙම් විදාලවනි වලා අද්රි අරූහි තසීරු ඉලල් ජන්නති ෆඋහන්නීහා තිමන් කලේග ෆානක එංගි වඩේ නුගන්නවේ තිමන් කලේග ෆානුගේ නෆ්සු ස්වර්ගයේ දාන කමට්ටක ඒ ස්වර්ග ඒ නෆ්ස තිමන්න තහුනියා කියම් වේ කමෙ අම්ම ඉලන් නාරි ෆඋඅස්සීහා අදි තිමන්නගේ නෆ්සු දානි නරකෙක්කම ගවාති ඒ නෆ්ස තිමන්න තෞසියා කියම් වේ කමෙ ඉමාම් ශාෆි රහිමහුල්ලාහ් තිමන්නගේ එංගි වඩේ නුගන්නවේ තිමන්න නෆ්ස තෞසියා කියම් වේ කමෙ අදි නෆ්සියත් තහුනියා කියම් වේ කමෙ තිමන්නගේ නෆ්සු නිකුමගෙන් ගොස් දානි නරකයක්කම ස්වර්ගයක්කම තිමන් කදේ ෆානක එංගි වඩේ නුගන්නවේ ඒ යබේකලෙක් මුලි හයාන් ඉස්ලාම් දීනට්ටක මසේ කුරාහර බේබේකලු දුනියේ නිකුමෙද්දී වගතු ගාවස අල්ලාහ්ගේ හදරතුන් ලිබෙන් වන උකූබාතකයි රහමතක මිදේච්ච කුරා උම්මීදේ එබේකලු නෙම්මුලි හයාය ගොතක වේද කුරවාව කණ්ඩාලා නිම්මාෆ තිමන්න දානි ස්වර්ගයක්කම බිරුවතිකම උම්මීද ජමා කුරාෆන් එෆෝග විදාලුවේ වලම්මා qasa qalbi ශාෆිගේ ලෙම්බා දාලුවේ වලම්මා qasa qalbi وضاقت مذاهبي තිමන්නගේ හින් හරවේ තිමන්නේ සලාම වවානේ මගුත දති වේ හිඳුගා තිමන්නේ සලාම වවානේ එම්ම මගකේ ෆෙනුනේ ජඅල්තු රිදා මින්නි ලි අෆ්වික සුල්ලම ඉබයිලාහුගේ රුස්සෙවමුගේ මගු එයි ඉබයිලාහුගේ ෆුස්සෙවම රුස්සෙවමුගේ මගු එයි තිමන්න සලාම වානකම ගවානේ මවකම තිමන්නේ ෆෙනුනේ ඊතුරු මගේ තිමන්නේ කන්නේතේ තිමන්නේ සලාම වවානේ තආදමනි දම්බි තිමන්ගේ ෆාවද තිමන් කුර්මති ගවානේ බඩුවෆේ
فلما قرنته إهن مسفافة تمنى على كي هندوغا بعفوك ربي بإلهك عفو كرو ما فسه ما على كيروغا كان عفوك عظم بإلهك رسه ما فسه تمنى فافة كبر ما تنوسك ما تمنى فرونه ما مشايف رحمه الله تمنى منك هيو عمل تمنى منك نفرونه باور نبا عمل تفرون هندوغا تهوريها تمنى من إبا إلهك رسه ما فسه ما على كيروغا رسه ما فسه ما تنوسك ما تنوسك باكم تمنى فرونه فما زلت ذا عفو عن الذنب لم تزلي إبا إلهي يهجابس فهجابس أبودس فعفة فسه ومغا وديكم إلهي تجود وتعفو منة وتكرما إبا إله وديلتي وانتكن أي تممن سلام بوانا مغا يتربشك سلام بوانا مغا نتي نام الشافعي رحمه الله دنيا جمي حياة مدوغا بدالو فاوني دنيا إنسان حياة مدالو فاون إن لله عبادا فطنا إنسان تريك الله علم تريك أبي بدي كهولورين طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة دنيا يبقى من باريكوريه دنيا يكون من دوكلي هذه فتنة تكون من ركعات ربيه نظروا فيها فلما علموا دنيا يبقى من بلي هندو قامهم فينونه إنغني أنها ليست لحي وطنا دنيا كي دائما دريتي بين مقام نون كماي هندو جعلوها لجة دنيا كاندك كم يبقى من دكونه واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا أدي كانوا سلامة السيريا إبامهم دتور كفا جندان النوك كم إبامهم بلي هيو عملتك هم الدنيا كي كاندك فتنة كاندك كاندو قالوا من سلامة السيريا كجنغوستين اتشكي قالوا من هيو عملتك كم قالوا من بلا فيام هيو عمل كرون أي إنك سلامة ركعتري كم جينا بلاني هيو عملت دوكلون أي فتنة كاندو كأينا غرق وجندان وسيلة كم جينا بلاني الله سبحانه وتعالى على من منك إله قرصو ماي فسو مغا شامل كرا بيكم غلباشي على من كنت كيتم جينويكم غبينمس أجي على من هوريها وغوتك إبا إله على من أوردي ريغنا دوال فافا كفا ويكم غبينمس إبا إله رحمتاي إبا إله عفو هوريها اتشك ورتناسكم به الله سبحانه وتعالى على منا رسوا فسواش هذا وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدي الله سبحانه وتعالى شيئا هي جزاء من ورق رباش أمها لو بيتي أخونا أختون آدي ألقون منا هندان هنان فدا إتباورو ألقون منجي فافة فوهبين سببتك شيء وني بيان كود دواف آدي أنفدان إنوس آدي إتبس إتن إتباورو سببتك واكم وسوني بيان كود دواف هنكمون algon menna ngoti algon menna fure mi algon menna kureifa faafata ngei kitam me bodeti adiam fadan kitam me gina faafata kamuga vina mois algon men nangoti allah subhanahu wa ta'ala ga hadrata rujuwe allah subhanahu wa ta'ala ga hadratum faafu sewman eddennu hinko misabu mirege program algon men adini malani duai ke allah subhanahu wa ta'ala algon menna faafu sewun adiam fadan algon menna mi adi mi dibunu adi mawlumaat hoge faada ekamuge manfa algon menna adi heogotuga ifumuge tawfiq allah subhanahu wa ta'ala algon menna devevu adi fadan algon me mi aljamit salaf ge faratum algon men faha kollam mi ramdom han khassa adi roda verin roda billumuge package aljamit salaf ge faratum wani mifaharu tayyar kofa ekaman sodagay kurma ge doru mi ade kamang sodagay kurma ge doru wani ade hulwa leifa ekamuge mawlumat ad jamit salaf ge ade website unna adiyam fadan jamit salaf ge facebook page unna adiyam fadan enumwes ek jamit salaf ge gulum hore ek media ta kamuge mawlumat ad mi ad libigen dan duai ke allah subhanahu wa ta'ala algon mena فاف السوا رحمة الله بهم أدم فدان القرن منا باجر حياتك فوقا باجر حياة من وركر بهم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين
ekaniverikama namankam adirikama biruverikam madama tibage kawwalwa hushi suwarugege bagicha takterem bagicha ekamga nuwata narakage veendenivi andawal takterem andawal ekamga marwegem waluduma tayyar kurayfawa qabrige kariga rasulullah sallallahu alayhi wasallam innawa ekalege faanuge delofulun ohoremundiya karunata bimmacha faaba haluga hadith kurevi timan kalege faanuge akhunne mifada duha kattaka tiyabami hun tayyar wa hushika Allah subhanahu wa ta'ala kanda alwa fa hukum fula khilafa ekalaange haram kurwa fa me bodogem wa faafen araganna mihunna weendeni we uquban horika qur'anuga Allah ta'ala ek fawga bayan kurafa ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا عمل هنگا في ميها بهي اناغ نفسه ترك لا في ميها لان الله سبحانه وتعالى حرام كروا ونيكو ekalaange adawat terive ekalaange shariatuge imun beruwe aniyawari gotuga e nafsu marala fi miha timan ilahu emiha ko narake waddawa hushime algomne duniyega dimawa musibataka kek kuravidan mihunga malamata mihunga furussare bes kek kuravidan adi duniyen algon menge lobiwa mihako wakivegen dati ekamattaka bes algomne ketteri veidan names lobati izzeteri muslima khonna akhtu ege sawbun Allah subhanahu wa ta'ala narakaga devwa emme uqubatege emme hidukolaka bes algomne keten nukurwe ehme duniyega mi dimawa koda kamakun algon men e ketteri nuwegen ukhrawi hayatuge daimi uqubataka hushalgen diumaki evve salega buddhiwariyak qur'anaka mennu edduwaku miskitaka janaza genewun imam miha sual kurani mi mihage ves daranyen utto jawabuga denneveni adehe warak kodu daranyeke ehinduga ebe kalaku vidalwani timan namaden nukuraname tiyabami hun enaga macha namad kurash ehinduga egiterem be kalaku dannawani timan edaranya hawal wejja ehinduga e imam mayitage macha janaza kurevi mi kumwake kengedawwato rasulullah sallallahu alaihi wasallam e imamaki ekalege faanu eenage daranyen otumge sabun sahabi bekalaka namad kurevumun durhule wadagennevi daranyaki ei miwaruge kame ehemge rasulullah sallallahu alaihi wasallam gariyuga edduha ku denneveni shahidegge huriha faafe fuhevigen daneto ekalege faan hadis koravani adehe ehennamas eena nagafawa darani fiyawai e daranye fuhevigen nudaneti ehenkamun lobeti akhunna akhtunne algon rakkaati riwan ebeje darani neguma meduga algon menge terem baem mihun darani nagani kommehin e beenun jegen wa haluge vesnu e beenun jegen wa haluga e darani naga kama wa nama ves e darani algon men ada kuran ebeje algon men musandi umattaka algon men aramuga diriulu mattaka algon men tanawas velu mattaka naga bodati darani tawga algon men tatteli salamen nuwa hameya algon men kantak gendiyumaki hewane kamennu algon men ehaluga waniko maruwegen danjunu kamugavis adi shahiduwegen shahideg gotuga diya kamugavis algon menge bolun e darani kendigennen nuda kainatuge milkuweri ilaha udutahuga emme furatama uredewunu uredumaki bodavuma kiburore gatu bodave kiburore gannan tibaya fahe kaakuto bimfala adiyedde vidanito nuwata forbaden ha tibaya boduwe vidanito tibaga hituga boda kamuge darregge minwarwa kamuga wanamas suwaruga nuwedde venakam rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith korawa faave qiyamet duhum mahshar kureveni kuda hinneggi gotuga miistakunge faatiyatahuge dashuga ve cis wegen diyo nikametikama ihanetikanti tekkyo mi kainatuga Allah subhanahu wa ta'ala wani tafat makhluq take lawafa ein komme makhluge algon men mi buddhi huri insanunna dani tafat message take demu egotun gahaki wes Allah subhanahu wa ta'ala lawafa wa ajab kuraniwi makhluge ade mi gas
ಮೀ එය ෆෙහිකමා තාජාකමා ආරෝකන් ලිබුමෆහු ඒගේවා ෆෙහි ෆෙත්ත ෆෑබා එය හිකිකමා අනරූෆකන් තිබිදේ මහලූගේ ආදෙ මිකන්තත්ත ගහ කුරිමතිමුන් අල්ගොන් මෙන් ඉන්සානුන්න එබදේ වර මුහිම් මෙසේජේ ඒ මෙසේජකි අල්ගොන් මෙන් හයාතුග මි දුනියේග අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ලව්වා ෆාවා කොම්මෙ මහලූගකි දිරුමකෆහු ඒ දිරුම නිමුමෙ අන්නානේ මහලූගෙක්කන් ආදෙ කොම්මෙච්චකි මරුවෙගෙන් ෆනාවෙගෙන් දානෙච්චකන් e usulum e hamage matin algon men insanum ves mi duniya du ko danje hene ehm ve Allah subhanahu wa ta'ala kirt qur'anu ga wahi korwa famani kullu nafsin dha'iqatul maut ade duniya ga Allah dawwa fa komme nafsaki ves maruge raha libiganane chike lobeti muslima khuna khtum ehmima algon men insanum ves mi maruge raha libiganane kan danegen e mara algun men be je tayyaruwan algun men aras kuram da mi haya mi dunya algun men duko madama qiyamet duhu Allah hadrata algun men komme mi hek wes rujua wani kan danege e duwa hattaka algun men gadala tayyarwa mato e duwa algun men bajveri nawo mattaka mi duge mi hayatuge peenun hegotuka hifamato zuwan sahabi be kalako ekalege fano kavenige furtama rega ekalege fana suwal kurawun anedduhu kadege faano kaavenige furatama reegaawes fatis wogutuga teduwe wadaage miskituge jamaata wadaage nevitoy ekalege faano widaaluwani timan kalege faano miskituge jamaata khaas ko fatis namaduge jamaata